Butani Mzontsundu, imbokodo. Ndithatha ixesha ndizikisisa ukubeka la mazwi ngocwangco. Nam ndithi mandihlomle kulo mbango. Kaloku nakum ukhona lo unobubele de aqongqothe nethambo. Nokuba zifika izitshingitshane nobunzima, yena ubhinqela phezulu athi indlovu ayisindwa ngumboko wayo. Yena wenza imigudu ucuntsa angafani noshice imizamo. Ndikhumbula ezomini xa exabela umxoxozi singabantwana sisasaza iintanga endlini sidlala ngengqweqwe sisakha uthango. Owu, uMandungwane wayeqala ngokhama intyapha yakhe phambi kokuba azamise. Sibe sigubungela iziko ngoba kaloku umqa kukutya kwasebusika. Lowo nalowo ubawela ukungcamla lowo intyapha yakhe fika inganambitheki ngoba kaloku nawuphi na umntwana ucinga ngokuba kumnandi ukutya komntu omdala. Ndibulela kuye ngoba namhlanje ndingcamle kwiingcambu zakoqhwesha. Undichophise phantsi endicebise ndichuba ubuchopho ukundipha isimilo esicocekileyo. Kaloku wayesithi xa ndiphambuka endleleni andichwarhaze ngeswazi ndiphume ndichiphichiphize iinyembezi ubheke ecaleni kwendlu, kodwa noko kunjalo ndithi lukhona uthando noxolo, inzondo ayiyo. Yayikuqeqesha umntwana aqiqaqonde ngokwasengqondweni. Namhlanje ndingcotshile, ndicebisekile, ndicokisekile, ndicocekile, ndichubekile kuba kaloku ndincamla ubuncwane obunencasa obuncuthu mazangwa. Namhlanje ndithi mazenethole matholanywe ngande kukudlelana. Imbokodo.